Balapan rally itu bukan muncul tiba-tiba. Awalnya, di tahun 1900-an, Eropa pakai rally sebagai uji ketangguhan mobil. Para perintis otomotif ngegas dari kota ke kota, lewat salju, hujan, jalan rusak, dan medan yang bikin mobil zaman dulu hampir nyerah. Tujuannya bukan sekedar sampai, tapi ngebuktiin kalau mesin mereka bisa bertahan hidup. Tahun 1911, Monte Carlo Rally lahir, rute panjang gila-gilaan melewati cuaca ekstrim. Disinilah jiwa rally terbentuk. Perjalanan berbahaya, tekanan tanpa ampun, dan keberanian pembalap yang gak kenal kata mundur. Rally itu bukan balapan cepat, rally itu pertarungan manusia, mesin, dan alam.